Genç Bakış'tan herkese merhabalar. Bu videomda sizlere yine bir ürün incelemesi, kutu açılımı yapacağım. Ürünü görüyorsunuz, Freesound. Freesound daha önce bir hoparlör tanıtmıştık. Gerçekten üst düzey bir hoparlördü. Ses kalitesi yönünden de mükemmeldi. O videoyu da mutlaka izleyin. Bu marka bakalım ışık konusunda ne kadar etkili onu göreceğiz. Lightbox olarak geçmekte. Şimdi bunun ne gibi özellikleri var? Aslında baktığınızda şöyle sizlere basit bir ışık gibi geliyor ama çok şaşıracağınız özellikleri de var. Mutlaka onları da şimdi izleyin yani. Videoyu sonuna kadar mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle ürünün şöyle dış görüntüsünden bahsedeyim. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi rengarenk kırmızı, mavi, sarı şeklinde ritim uyumlu ışıklandırması var. En önemli özelliği bu. Bunu zaten açıkçası ben aldıktan sonra fark ettim ve çok güzel bir özellik. 30 metrekare alana kadar etkisi var. Kesinlikle bu ciddi bir metrekare, 30 metrekare. Bir evin salonuna dahi çok fazla yetecek ölçüde bir kısım. Şimdi bir de ürünün özelliklerinden, ölçülerinden bahsedelim. Şöyle 8,5 santimetre genişliği var gördüğünüz gibi. 14 santimetre boyu. Yine üst tarafta da ışığın olduğu kısım yine 8,5 görülmekte. Akım olarak 5 watt şeklinde görülmekte. Ve burada gördüğünüz gibi USB girişi, bilgisayar, powerbank gibi bütün aletlerle de yapılabiliyor. Şurada önemli bir kısım var görüyorsunuz. Burada vakumlu bir kısım var, oradan bahsediyor. Zemin, duvar ve tavana bu şekilde vakumlayabiliyorsunuz. Bu da aslında gizlenmiş bir özellik. Birazdan bunu da anlatacağım sizlere. Şöyle tekrardan baktığımız zaman. Şimdi burada da ben bunların hepsini zaten birazdan uygulamalı bir şekilde göstereceğim sizlere ama öncelikle kutu açılımında bunları bir görmeniz gerekiyor. Burada on-off düğmesi, üst alt tarafta bir kapak ve orada sabitleyici bir vakum var. Onu da göreceksiniz. Işıklar kırmızı, yeşil ve mavi olarak görülmekte. Bunlar eğlence mekanlarında olduğu gibi farklı şekillerde de karşımıza çıkacak. Şimdi kutuyu bir açalım. Şöyle kutuyu açtığımız zaman bir garanti belgesi ve kullanma kılavuzu karşımıza çıkıyor. Basit de olsa yine de bir göz gezdirmek gerekiyor. Burada güç kablosu var. Birazdan bakacağız zaten. Daha sonrasında burada önemli olarak ürün işlevi ve tanıtımı. Genelde bu kısımları okumuyoruz ama kesinlikle ben okumanızı tavsiye ediyorum. Bakın burada önemli bilgilerden bahsediyor. Cihazınızın içerisinde bulunan mikrofonu sayesinde gördüğünüz gibi bir mikrofon var içerisinde ve ritme uyum sağlıyor. 3 farklı ışığı ve hareket mekanizmasıyla 30 metrekarelik bir alan içerisinde sizlere güzel bir ambiyans sağlayacaktır. Bulunduğunuz ortamı renklendirecektir. Ürünü ister yere ister duvara ya da tavana sabitleyebilirsiniz. Diğer bir özellik ise USB girişinden elektrik vererek çalıştırabileceğiniz 3 adet pil ile çalışabiliyor. Şimdi bunlar nasıl çalışıyor bakalım. Bunu da mutlaka yine bir inceleyin. Zaten kısa bir şekilde anlatılmış. Özet olarak ama çok güzel anlatılmış. USB'si burada. Gördüğünüz gibi Samsung veya birçok USB'lerde kullanılan standart bir USB'miz. Her yerde bulabileceğiniz klasik USB'lerden. Biz bunu bununla da şarj edebiliyoruz. Şarj etme haricinde bunda da kullanabiliyoruz adaptöre bağlayınca. Birazdan onu da göstereceğim sizlere. Şimdi ürünümüzü açıyoruz. Evet, üründe şimdi yakından görelim, tanıyalım. Şöyle burada gördüğünüz gibi yakından çektiğimizde göreceksiniz. On-off düğmesi var, açma kapatma. Şurada USB yerimiz var. 5 wattlık bir giriş. Şu şekilde takabiliyorsunuz. Bakın bunu ister adaptörle, ister powerbankle, isterseniz laptopunuzda, bilgisayarınızda kullanabilirsiniz, şarj edebilirsiniz. Ve pili olmadan da aynı şekilde taktığınız zaman çalışacaktır. Birazdan onu da göstereceğim. Burada bir de 12 wattlık normal bataryalarla yani şarj aletleriyle de giriş yapabiliyorsunuz. Farklı eğer elinizde varsa. Tabii ki buna gerek var mı derseniz gerek yok şu an. Çünkü bu işinizi görecektir. Pil de var. Bir de üçüncü olarak böyle bir giriş koymuşlar. Onu da yapabilirsiniz. Pil yatağı burası gördüğünüz gibi. Hatta isterseniz bir pilleri de takalım. Deneyelim burada. Şu şekilde artı eksisine bakaraktan bunları yerleştirelim. Hemen. Piller
satışta dahil değil. Onu öncelikle belirtmek istiyorum. İçerisinden pil çıkmıyor maalesef. Ayrıca onu almanız lazım. Eğer ürün almaya gittiyseniz aynı zamanda BİM'den pillerini de almayı unutmayınız. Şimdi burada on-off şeklinde gördüğünüz gibi aslında burada bir sıkıntı var. Bakın burada off'ta çalışıyor aslında. Gördüğünüz gibi on'da kapanıyor. Tam tersi olması lazım ama çok önemli bir şey değil. Bunu da belirtmek istiyorum. Belki sizin elinizdeki modelde öyle olmayabilir. Bunlar farklı farklı yerlere gittiği için böyle bir durum var. Şimdi açıyoruz öncelikle. Gördüğünüz gibi şu anda belirli bir şekilde ışıklar dağıtılıyor. Şimdi ben birazdan zaten bunu karanlık ortamda gerçekten çok değişik bir ambiyansta göstereceğim. Fakat öncelikle bu şekilde bir görün. Bakın şuralarda, yan taraflarda, sağ ve sollarda gördüğünüz gibi ayarlar var. Şuradaki kısımlar. Bunu gevşettiğiniz zaman bunu istediğiniz konumunda bırakabiliyorsunuz. Mesela böyle yaptım. Sıkıştırdım iki tarafı da. Evet, artık bu şekilde ben kullanabilirim bu ışığı. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Mesela diyelim ki ben bunu dik pozisyonda kullanmak istiyorum. İşte bu şekilde dik pozisyonda kullanabileceğiz. Yine bunu tabii ki sabitlemeniz gerekiyor. Bu şuradaki. Evet. Bu işte anladıktan sonra şimdi diğer bir hususa geleceğim. Şu alttaki gördüğünüz gibi bir kapağımız var. Bunu şu şekilde sağ tarafa doğru çevirdiğiniz zaman bu kapak açılacaktır. Açıldığında şurada vakumlu bir yüzey var. Bu yüzeyi görüyorsunuz sanırım şöyle yakından da görünce. Zaten şuradaki alttaki mandalı aşağı doğru yapınca bu vakum meydana gelecektir. Bu vakumu da cam, tavan, masa, sehpa nereye isterseniz yapıştırdıktan sonra bunu tekrardan geri getirmeniz gerekiyor. Örnek olarak mesela böyle yaptık. Bastırdım ve şöyle biraz daha yakın çekim alalım alt taraftan. Bakın şöyle, evet. Bunu mesela gördüğünüz gibi aşağıya itiyorum. Şu anda çok sağlam bir şekilde yapıştı gördüğünüz gibi. Ciddi manada hiçbir şekilde yerinden dahi oynamıyor. Biraz daha yukarıdan alalım bakalım. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde oynamıyor bakın. Bunu vakumdan aktif etmek içinse tekrardan bunu dik vaziyete geçiriyoruz ve tekrardan açılıyor yani. Ciddi bir tutuş mesafesi var. Onu da söyleyeyim. Açarken de dikkat edin yani. Evet, şimdi de pille çalıştırdık biraz önce. Şimdi de USB ile nasıl çalışıyor onu göreceğiz. Arka tarafındaki pillerini çıkardım ben şu an tamamıyla. Vakumlu kısmını da gösterdik. Bu arada şurada anlatmayı unuttuğum bir durum var. Şuradaki delikler gördüğünüz gibi tavana askı aparatı olarak da askı olarak da montajlayabileceğiniz bir kısım olarak ayarlanmış durumda. Onu da belirtmek istiyorum. Şimdi bir de USB ile çalıştıralım bakalım. Şöyle bir adaptörünüz var diyelim. Bu şekilde normal telefon şarj eder gibi bu şekilde USB'mizi de buraya, şuna takarken dikkat edin. Şöyle yüzeyi yukarıya doğru olacak. Böyle koyuyoruz. Bunu da tekrardan on-off düğmesini çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde kullanabileceksiniz. Biraz önce bahsettiğim gibi şu kısımlarda oynayabilirsiniz. Bakın gevşettim ve çok rahat bir şekilde oynanıyor. Rahat görüyorsunuz. Şimdi asıl bunun performansının çıkacağı nokta kutuda belirttiği gibi, bakın burada belirtmişti bizlere. Burada şu kısımda ritim uyumlu ışıklandırma diyor. Şu ana kadar göstermedim onu ama birazdan bu özelliğin ne işe yaradığını hep beraber göreceğiz. Hem de karanlık ortamda göstereceğim. Bakalım oradaki performansını beğenecek misiniz?
Gördüğünüz gibi ritme uyumlu ışıkları da efektleri de görmüş olduk. Bütün testlerini yaptık. Vakumuna baktık, ayarlarına baktık. En önemli özelliği de oydu zaten. Ve şarj aleti, şarj kısmına da baktık. Bütün özellikleriyle inceledik. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir ürün. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Hala da abone olmayan arkadaşlarım varsa, onlar da abone olurlarsa çok sevinirim. Böyle videoları oynatma listesindeki ürün inceleme kısmından mutlaka ve mutlaka izleyin. Bu hafta çok fazla ürün var. Bu haftaki diğer ürünleri de mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.